Dyma fy merch fach. Mair yw ei henw hi. Mae hi'n 19 wythnos oed. Mae hi'n ast o fryd cymysg, hanner Jack Russell a hanner Springer Spaniel. Dwi'n credu mae ei phen hi yw'r rhan Jack Russell. Yn ystod y dydd, mae Mae'r yn cysgu lle bynnag mae hi eisiau cysgu. Mae gwely gyda hi yn y lolfa, ond yn aml mae'n well gyda hi gysgu ar ei blanced neu ar un o'r cadeiriau breichiau. Yn y nos, mae hi'n cysgu ar fy ngwely. Fel gallwch chi weld, mae sawl tegennau gyda Mae'r, ac mae hi'n hoffi eu cadw nhw'n ddiogel trwy eu rhoi nhw am hobman. Ei hoff tegennau yw peli ac unrhyw beth ei bod hi'n gallu ei gnoi. Mae Mae'r yn hoff iawn o gwtshys hefyd. Mae Mae'r yn bwyta unrhyw beth a phopeth. Ei hoff fwyd yw cyw iar. Mae hi'n hoffi hefyd beebrydau deintyddol cŵn. Mae hi'n ymwybodol iawn hefyd os bydd hi'n eistedd i lawr pan dwi'n gofyn iddi hi, a bydd hi'n cael beebryd braf. Bydd hi'n eistedd i lawr bob amser fy mod i'n gofyn. Hoff beth Mae'r i'w wneud yw mynd am dro. Mae hi wrth ei bodd yn amweld a'n parc lleol ni i redeg o gwmpas ac i ddod o hyd i bethau newydd. Mae hi wrth ei bodd yn cwrdd â phobl newydd ac mae hi'n dod yn fwy hyderus yn cwrdd â chŵn eraill. Dydy Mae'r ddim yn hoffi cerdded yn unig. Mae hi'n hoffi hefyd mynd am raid yn y car oherwydd ei bod hi'n gwybod ei bod hi'n mynd rhywfaint yn gyffraws. Mae popeth yn gyffraws i Mae'r. Pan fydd Mae'r yn mynd i mewn i'r car, bydd hi'n mynd yn syth i gysgu. Mae Mae'r yn gi cariadus a chyfeillgar iawn. Dwi'n mor hapus i'w chael hi fel Anifeiliaid Anwes. Dwi'n credu mai tîm da ydyn ni.